Интернеты уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ хъазӕн ӕрмӕджытӕ аразын, электрон бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырд кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдтой фыццаг курсытӕ Яндекс Лицей, зӕгъгӕ. Байгом сӕ кодтой республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады комитеты разамынды хъӕппӕрисӕй. Ахуыр кӕныны фадат цы ис ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕрмагонд ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕрмӕстдӕр дыууын адӕймаджы. Дыууӕ азы сахуыр кӕндзысты программированийы сусӕгдзинӕдтыл. Уроктӕ уыдзысты къуыри дыууӕ хатты. Кӕсдзысты сӕ фӕлтӕрджын специалисттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Фыццаг ахуырдзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы хицауад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Считаю, что данный проект очень тесно. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проект пайдаджын ӕмӕ ахсджиаг у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕн. Ацы аз сентябры кусын райдыдта сӕрмагонд кафедрӕ дӕр, Касперскийы хайад. Цы хӕслӕвӕрдтӕ ис нӕ размӕ, уыдон ӕххӕст кӕнӕм. Уый информацион хъахъхъӕнынад, нымӕцон экономикӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр.